Ngalan di Ama, hindi Anak, hindi Espiritu Santo. Amen. Di Apo at ako makada kayo. Basta mababagyan ka. Nanalo daw ilagim tayo ni San Bernardo. May isang abot. Gaputi kinasanto na si Muro. Dagiti kakabsat na iti kumbento. Intenda tibyagda. Iti na espiritual na panagbiya. Pabanti pagpatulat na ado dagiti nagpalbaliw. Pagkararag tayo iti Diyos, masarakan tayo umamot ni Kristo akas panakasarag ni San Bernardo. Kararagan tayo pa, iti kakararuan ng Rona ni Aurelin. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayo. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinunong ni San Bernardo, itiregta ang mga iwan, itibalain mo, kaya't pinasked na ti uneg, ti iglesia, itisinaw, ti sirib, kaya't ti ako, iti ayat, babaan di pa nang ibabayot na, ipaay mo ka, iti mapno ka mo, iti dahito nga espiritu ti kinarigta, iti kasta agbiat ka, makan kanayon, akas anak tilawag, gapuken ako Meso Kristo, anak mo kay Diyos, isa magipagbiat ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti ka. Amen. May basa na daw iti libro ti Sira. Naagbuten ka iti Apo, aramiden daytoy. At balin ka nga eksperto iti linteg, ket magulod mo ti kinasirib. Pasangbayan na ka akas iti may ina. Awaten na ka akas iti babae akas kasal. Takan na ka iti kinasirib akas karaon mo, ken sursuro akas inumem. At talit ket agsanggil ka kenkwana, ket di mo to mapadasan ti mapaay. At danto ti panakaydaydayo mo, ngem ti amin akaarubang. No agsalita ka iti sango ti talaong, ibaga na kenkano anyan ti sawem. Masara ka mo iragsak ken puno aragko. Malaglagit to tinagan mo iti agnanayo. Isa o ti Apo. Ayaw tayo Diyos. Apo, isurong kanya pinagiti ipaalagan mo. Apo, isurong kanya Paalagan mo. Kasano ti panang salimet-met ka tutubo, ti kinadalos ti panagbiag na. Mabaan ti panang tumpal na kadagiti biling mo. Liruken ka iti amin ang puso. Di mo kung maipalubos ang mayadayo ak kadagiti biling mo. Apo, isurong kanya Idulin ko nagikilinteg mo iti puso, tapno jak ang basol ken ka. Daydayawen ka o Apo, isurong kanya dagiti paalagan mo. Apo, isurong kanya ipaalalagan mo. Si pipigsa nga iwaragawag ko dagiti amin alinteg mo. Naragragsa ka kamang tungpal ka dagiti bilin mo. Ngayon ipinangikot ko isa ni Kuwang ano. Apo, isurong kanya ipaalalagan mo. Timangad ni Jesus sa dilangit ket kinungana nasantuan nga Ama saan laing nga isuda ti daw-dawatat
idawdawatak mo at dagiti mamatikan niya, gapo iti sauda. Idawdawat ko nga may sada amin. Ama at dada kuma kadata, akas ti kaadam kanya, ken ti kaaddaken ka. Agmay sada kuma, tapno patsen ti lubong ti ngayon baon na. Inted ko kadakwada ti dayag nga inted mo kanya, tapno agmay sada, akas ti panagmay sata. Adda at kadakwada, ket adda ka kanya, tapno awan pagkurangan, ti panagmay sada. Ket iti kasta, maamuan ti lubong nga imbaon na. Ket kastamet nga ay ayatem ida, akas ti panangayat mo kanya. Ama, inted mo ida kanya. Ket kayat ko, asadino man ayang ko, at dadamot ko masadyay, tapno makita dati dayag ko. When, ti dayag nga inted mo kanya, kainayat na sakbay anang parso ti lubong. Nalinteg nga ama, saan na ka nga am-am mo ti lubong, ngem am-am mo ka. Ket am-muda nga imbaon na. Impakaam mo ka kadakwada, ket jak mamingga, amang ipakaam mo, tapno maipaay ko kadakwada ti ayat, nga impaay mo kanya, ket addaak kadakwada. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paikan ka, O Kristo. Ni San Bernardo na daputan na singpet, so da nga katapsat sinmurot da amin kay Kuana. Kung ada ija inuudyan na kapsat na napagdati kumbento, nagyandan nga kasla ti monasteryo. Kung ada ija inuudyan, sikat ay bati, kaiwanan di jay aywanan di tatang tayo, kung ada lakayan, aga kapsutan. Kung na di kapsat na, enjoyin nyo di ta langit, ibati dak dito yung daga. Kung na di kapsat na, kamaudyan na simurot maglaan. Jay kapsat na. Kitapta ni Jay may sa kapsat ng babae, so kinagbanbantay. Ini San Bernardo, Jay ay tatang ni San Bernardo. Lumapan na lang tabis-bisitaan ni San Bernardo ta. Inyo tinakita dati San Bernardo na simple, nagkarara, ado tinagbaliw, gapo di kababalin na, ado tinagbaliw, dati tayo sumurot kanya anak, ado ti sumurot. Madalas la automatic na dalusan tayo puso dagat na singpet ipagpatulad na ni San Bernardo nasayaan. Iso nga hindi lang ata nga santo na doktor ti simbahan ko doktor kung nada kami na daytay nga doktor nagbal nga doktor na agbasa kudi kit iso na kasla nagpintas ti panurusuro nangruna ti kababalik adu da ti doktor ti simbahan nga da Centuries of the Church Jesus sabi nga nagbalin ka na doktor ti simbahan. Dahil magpatulad na, ado tinagbaliw, ado tinagasan. Sila ko hindi panurusuro da. Panurusuro saan nga sao. Tiket hindi San Bernardo na sirib. Masayangan dinaganak na tagisirib na mapanlaan agyan iti monasteryo. Kasi lang masayang. Kasi gumaan at adda nga natapagserdikin ni Apo Diyos. Dahil napintas din pagpatulan na, mabalin tayo mga dawatin. Kanya dito ay total yung detachment. Di ba panahon dito ay hanay ako, kumano nga tumayang. Di panagayat kidaga, panagayat ti salipal ito yung lubong, panagayat ti toray, panagayat ti kwa, haan nga iso ti priority tayo. Kanya ti priority tayo, yatalat kini Apo Jesus, napaunad na ayat kini Apo Jesus. Dahil amin nga aramidan tayo parangkin ni Apo Jesus. Iso na dyan kung muna tayo diliminsan nga nohaan nga parangkin ni Apo Jesus di aramidan. Apaanan ni Diablo. So nadadyan din panakaidaya, kinatangsi, nagjayan di pa nagpangato, tibi sir-serbian ko bagbagi, naanin nga parangkin ni Apo Jesus. Ay delikado. Kuray na kami ba, dahil Ebanghelyo tayo, panagkay sa ti Ama, panagkay sa ti panakikay sa iti Ama, iti ibagbaga iti Ebanghelyo, iti may sa topic di assembly synodality. Salamat na Jesisa dahil dyan, iti panakikay sa Jesisa, isa ti pangurugyanan na, tapno rumor ti napimpintas na komunidad, napimpintas na gimo, tapno
mapansin dagiti boses, timod dagiti nababa. Tapos pangati so ti taligagay tayo diya. Yung kung namin mo lang sa salud-sudan, ti umuna ko mga agsinodaliti, datayo ang papadi, datayo ang asidan ti simbaan. Tawarin niya kung kunatayo ka, hantay ito mula maugnos, narigat to ang kasanti panangipakita tayo kadagiti tao, ayaw dati pagpakulat katakwata kasalakyan ni San Bernardo. Kararap tayo, sabi ko marati aramid tayo para kini Apo Isus, awanti kamali tayo na para kini Apo Isus, kaya arabilan tayo. Apo ni San Bernardo at dinamag ti sa uken aramid na nabingat namasingkad ti unos ti kapya ti uneg ti iglesia ti urnos ken kapya ti uneg ti iglesia awaten kad daytoy sakripisyo ti kapya ken panagkaykaysa na idaton mi iti panagpiestana gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at kapuma katatayo. Kasta kumamin ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. At adalan sa sakay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karikat rumbeng. Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kang ken kaapo na sangtuan nga Ama. Man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Taramidam at iglesia ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaan ti nakakaskas daw apa nagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag a panetnet ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaan kina isang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag. Tapno may paay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken kaapan ang ibaba at da ipaay mo ti pangalaknib mo kada kami. Isod ka po na magidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ket agraragsak kami ang mangidahidayaw ken kapet ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, ayos kay amin na parswa. Ilangin ken dagan at nuday makadaydayawan, husana ti kanatuan. Madaydayaw umay dinagan ti Apo, husana ti kanatuan. Pudno nay Apo, mabiig ka kinasanto, ket sika ti bubuayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagikan dara ni Apo ni Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok na ngalay ti dinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alalin nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi iso may yawat to amay paay kada tayo. Astamet at alpasan, dahil di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka,
sana inted kadagi disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminong kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramid yo daytoy apangilaglagit iyo kanyo. Ti misteryo ti pamamakin. Magayon ti kasulong ken ipakahipungan, itnanakan sa lakan, sika nanunod sa panulungan. Itinurot pa nang ilagit iti papatay, kan banabungar ni Kristo, idaton mi kan kaampo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakay sa lakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, nga dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano di pagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada po ti iglesia manaisak na iti sa nalubungan kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pamimet nilayo a Santo Papa mi ni Marlo nga aros obispo mi iti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay po dagiti kakabsat mi ati mo sayan as inanama ti panabungar danto iti sidong takaasim. Awaton kad iday isilong taranyag mo apakakitaan daken kay tiruban ropa. Dawaten mi apo tay paay mo man takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to kinainggasakan Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda anak kaputno anak serbigan kaditoy daga makikadua kang tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kada po ken Jesucristo nga anak mo. Kapu ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irok na imigan ka man nakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Yung tayo mararaw iti Ama, katwalgon tayo ti kararag na inisuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama nga nadalas sa silangit, magaydayaw kumahinangan mo, tumingin ko nga ti pagkariyan, matulugan ko nga tinakin mo, iti kay darakas sa nilay. Iten ka na kang kaldaw ito, iti ka na imi, patinayan ng aldaw. Pakawalan mi iti pasol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakapasol kada kami. Di naman nilalayan, malugod iti suliso, kasalakan ng kaibigan. Dawatin mi ken kaampo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanang namaen mi ken iya ay Jesucristo ang nagisalakan kada kami. Takot ko ang isuray, pagkakabalik ng dayaw, pinagdalayan na dito sa dayo. O ako may ang Jesucristo pinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga agdapukan niya kitad ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mitiminmingam no di ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayata, may paay mo kada si aasya ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si ka nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti indana. Amen. Ti kapya ti ako kan kanayon kumagan. Kada kayo? Kaso amin. Ibaay tayo ti kapya, itong dalmaysa kada tayo kapya, kada sa kapya. Diyos sa mga ikakal, ibasbaso, tinubo, kasya na kami. Cordero Diyos sa mga ikakal, ibasbaso, tinubo, kasya na kami. Cordero Diyos sa mga ikakal, ibasbaso, tinubo, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mga ikakal, ti basbasol ti lupo, nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayan. Ako, diyak may kalinyo may kakanya, hindi may salay sa taong ay pagtulog ka kayo.
Amen. Tiba din mo Kristo. Tiba din mo Kristo. Tiba din mo Kristo. Umararan kayo. Ipahay mo kad apo tagay din na Diyos na tinapay, akin mi, iti palang rambak, iti piyesta ni San Bernardo. Pataudin na kada kami tinasanto na bunga na, iti kasta, mapapigsa kami babayan, di pagpatulad na kahit maadalan kami, kadagiti babayan kadagiti balakad na, kahit maparayray di panagayat mi ken Kristo, iso magbiagin agari, iti agnanayon, nga awan ti hinggana. Amen. Di apo at ako makata kayo. Kasta kumapit Benedisyon na kayo di man nakabaling na Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Lampasan din sa Santo na Misa, intayo, di ayat, ken kapia, di Apo. Pagyaman tayo ni Diyos.